Oh, Na'i-inan, Na'i-aman. Ita mak arari mak, hene bos lakobar, komandu lakobar. Mai be hene ne'e. Ami be dia ada ni eri tina be berete Na'i Manrigi ida, Na'i Manrani ida. Mai be hene ne'e, ruktu arana dia, ruktu arana dia, mama tini ida, lalo ida. Hene berete la bumani kusum ida, malu kiri roni ida. E poko tiare, e poko leo hari. Mai ko hene nati ida, hatu naha. Hene berete, Na'i ida, Na'i aman, huta ni hanurai, huta mati nurai, mai ko hene, amatan nau na, nau na, mai be hene berete. Lor, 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 nara te berete, ku bali ku, bamatu hari, malu hari. Mai ko hene lu, Na'i ida, Na'i aman, kena ama, bala, wai, kate la, wai, lai. Na'i ida, Na'i aman, ama na, katena, tida bu bali kusia, era babu motu bida, maru motu bida, laga amatan nau na, nau na, ma be hene ne'e dua ne'e sesa, Na'i ida, Na'i aman, be hene ne'e. Naran betiket, naran betlorong, naran laga amdu ne'e ses, ne'e ses, Na'i ida, Na'i aman, be hene amdu ona, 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 hatena, ona, ona, singlan, ona, ona, ona. Atan ami harii tira lalo. Atan ami harii dala lalo. Tira lalo tolo liurai, tira lalo tolo liurai. Ya, amo kulimu ne. Ini ne oba sinema dalam aku. Ai, lisensa, ai, lisensa. Atan ami harii fali dai, harii fali dai. Tuirmai konvida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, komitiva delegasaun. Tuir kedas konvida Exelentísima Elizabeth Costa Lopes, atu hato'o dadeer-saan badak no defende visa. Di'ak, molok ita bá iha badak husi Embaixadór Costa Lopes, sei iha liafuan badak no introdusaun balu husi Exelentísima Ministra Solidariedade Sosiál. Obrigada, Exelénsia Primeiru-Ministru maun boot, Señór Ministru sira hotu, Na'i Administradór Projetu, autoridade, polísia no militár, ha'u-nia hakru'uk, povu fatin rua, ha'u-nia respeitu, ha'u-nia hakru'uk. Momentu kazu kuandu mosu iha señór Tula, iha Konsellu Ministru ko'alia kona ida-ne'e, dia 16, ha'u foti inisiativa, ha'u mai señór Tula, ha'u foti oan mane na'in hitu. Ha'u halo ha'u-nia oan mane, ha'u hatete katak imi na'in hitu mak sei iha ne'e tau matan, la iha baku malu, la iha problema tan, to'o hein solusaun ikus. Tuir regra ne'ebé iha. Tanba ne'e molok atu tama sasán, ha'u sei entrega ba kamiza ba ne'ebé maka ha'u promete ba sira na'in hitu, oan mane na'in haat husi Fatumakerek, oan mane na'in tolu husi Orlala. Ne'ebé kamiza ne'e ha'u cetak, ha'u tau ona ne'e, ho sira na'in hitu nia naran rasik, molok ita tama, ha'u sei entrega ba maun boot, mak sei fahe ba sira na'in hitu, bolu sira na'in hitu nia naran, mai simu tiha, depois ita tama ba asuntu espesífiku. Obrigadu barak. Di'ak, konvida sira na'in hitu ne'ebé mak ohin Exelénsia hatene, halo favór bele hola fatin nia oin atu distribui kaus ne'ebé mak ohin Exelénsia Ministra hato'o ona. Halo favór. Halo favór, sira na'in hitu ne'ebé mak ohin Exelénsia. Natalino da Costa. Natalino da Costa. João Batista Quintão. João Batista Quintão. Agripino de Oliveira. Agripino de Oliveira. Agostinho da Costa. Agostinho da Costa. Sónio Soares Laquere. Sónio Soares Laquere. Sónio Soares Laquere. Sónia Soares Laquere. Husi Socorro Lala. Karik Konsellu Suku sira asegura hela. Karik nia maun iha, por favór. Nicolau Ferreira. Nicolau Ferreira. Leão. Leão. Karik la mai, família ruma ne'ebé mak besik karik, por favór, maun ka alin. Konsellu de Suku ruma asegura hela, por favór. Ei, ha'u ta'uk. Leão. Di'ak, obrigada, konvida Sua Exelénsia bele hola fila fali fatin. Tuir kedas konvida Señór Postu Laclubar atu hato'o liafuan badak no liafuan benvindu. Obrigadu ba oportunidade. Uluk liu, ita agradese nafatin ba Na'i, haraik iis-moris mai ita, suri di'ak, santidade sabedoria nian, espíritu de esperansa nian, hodi simu responsabilidade ba ukun nonu governu konstitusionál nian. Ne'ebé ohin loron, maun boot mai partilla hamutuk ho ami iha postu Takulu, postu administrativu Laclubar, munisípiu Manatuto. Ami iha esperansa boot ho haksolok, no domin tomak ne'ebé ohin ami bele hasoru ita-boot iha fatin ida-ne'e. Ha'u-nia respeitu no glória boot ba maun boot Xanana Gusmão, Primeiru-Ministru Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian, nai ministru sira hotu, prezidente autoridade fatin rua iha ne'e, asesór sira hotu, asesór sira hotu, nai veteranu sira, autoridade lokál ninian, autoridade komunitária ninian, autoridade profisionais sira hotu iha ne'e, juventude sira hotu, ba família sira hotu ne'ebé prezente iha ne'e, boa tarde ba ita hotu. Hanesan administradór postu, ohin haksolok tebes ho ami-nia povu rai ida-ne'e nian. Ne'ebé ami hein Na'i ulun, ita-boot duni atu mai, oinsá para atu bele kari hela fini matenek nian. Ba futuru ida ne'ebé ho esperansa ida ne'ebé kle'an, oinsá ami bele moris. Iha moris iha partisipasaun na dezenvolvimentu nasionál nian, moris iha dame, moris iha pás, iha rai ida-ne'e, atu nune'e bele kontribui ba nasaun ida-ne'e, tanba nasaun ida-ne'e mai ho ita ne'ebé luta naruk atu lori hetan independénsia ida ne'ebé maka'as tebes. I ohin loron oinsá para atu bele dezenvolve ida, dezenvolvimentu bele la'o di'ak liután, atu lori responde no korresponde ezijénsia povu rai ida-ne'e nian. Ida-ne'e mós, ami agradese nafatin ba ita-nia prezensa iha ne'e. Ami hatene ho Na'i ulun ministru sira hotu ne'ebé prezente iha ne'e, autoridade munisipál sira hotu. Ne'ebé ami lian, origina, ami sei tatoli buat balu ne'ebé ba Na'i, atu nune'e oinsá para atu bele, ami Laclubar ne'e, moris mós iha hakmatek nia laran, no pás, no mós iha dezenvolvimentu ne'ebé la'o buras iha rai ida-ne'e. I ami haksolok tanba Manatuto mós bele tama ona iha preparaan atu sai podér lokál. I ami haksolok ida-ne'e, ami prontu oinsá para atu bele ho komunidade rai ida-ne'e nian, mós iha Manatuto, oinsá para ami bele simu podér lokál ida-ne'e, atu bele jere ami-nia administrativamente rasik iha rai ida-ne'e, no jere ami rekursus umanus, rekursus naturais sira ne'ebé ami iha, atu nune'e bele, ami bele moris mós iha rai ida-ne'e hakmatek. Hodi nune'e, dala ida tan, hanesan misaun postu, lori komunidade sira-nia naran hotu, hato'o obrigadu no prezensa ita-boot ida-ne'e ho autoridade sira hotu nasionál munisipál nian, i ami la iha buat ida ne'ebé ami prepara ho di'ak, tanba kondisaun klima la kubar mós maka'as loos ba ohin. Maibé ho situasaun ida-ne'e, ami haksolok ho situasaun difisil loos ita bele hale'u rai Timor ida-ne'e, maibé ho laran luak ita bele to'o iha fatin ida-ne'e, lori karik netik buat balu ne'ebé relasiona ho ami moris ba futuru ida be di'ak, liuliu ba juventude sira ne'ebé iha rai ida-ne'e, bele moris hakmatek no pás nia laran. Obrigadu, dala ida tan, ami hato'o bondia ba nai-ulun sira hotu. Di'ak, ita tama ba sesaun diálogu, konvida Exelénsia Ministru José Santos Cabral atu lidera hela sesaun ida-ne'e. Boa tarde. Ha'u sei lidera, pessoal, mas você, maun boot sei permisaun. Ohin, organizadór mós ko'alia, mas sempre suku sira-ne'e hotu ka lae? Iya, iya. Ita-nia hasoru malu ne'e, tanba iha situasaun balu. Ohin administradór ko'alia tiha ona, xefe suku sira hotu iha ne'e, sira soe badan mós mai. Ha'u fó hanoin de'it mak buat ida. Ohin administradór dehan pás. Tinan kotuk karik, ita la kubar. Imi halo tiha kultura, ikus liu ita ba igreja. Dehan katak buat hotu-hotu, polítika buat hotu-hotu ne'e soe liur. Mai Laclubar ne'e atu ko'alia povu nia moris di'ak. Ne'e ita-boot sira ita promete Laclubar. Loos ka lae? Imi bolu sira husi liur mós mai, imi rai-laran mós mai. Ita halo tiha juramentu, ita kontra ba juramentu. Ita la'o tempu naruk, tanba situasaun polítika ne'ebá. Imi tuur fahe malu. Ita lisan ida de'it, ita komprometidu dehan katak atu iha buat ki'ik ka buat boot tenke ko'alia. Ita bá aprende fila fali. Fó malu. Uza fali forsa. Ita viola tiha ona ida ita halo. Ita kuaze semana ida resin iha Laclubar. Ita rasik deklara, ita hotu, joven sira, líder komunitáriu sira, lia-na'in sira, dehan buat ne'e labele akontese tan. Tanba ita Manatuto povu ida nunka gosta problema. Ita sai fali mai ita halo fali ida-ne'e. Ne'ebé husu ba joven sira, orsida iha reprezentasaun fatin rua ne'e. Ko'alia ba loos iha imi-nia domin hodi imi halo iha ne'ebá. Ita halo iha Laclubar reprezenta ita hotu. Ita dehan iha ne'ebá dehan katak la'ós iha Laclubar de'it. Laclubar oan sira iha rai-liur, iha Timor laran tomak, sira ne'ebé la mai, ita taka ho misa. Misa hotu tiha, ita han hamutuk, ita foin fahe malu. Ita nega ona dehan katak buat ida mate ikun ba malu, ita hotu ona. Ne'ebé husu ba ita-boot sira, joven sira husi parte rua, ko'alia ho fuan malirin, ko'alia ho hanoin di'ak. Depois maun boot sei fó liafuan ikus liu. I a partir ne'e imi labele fó malu tan ona. Ita ida de'it. Sá tan imi ne'e Samoro. Laclubar, Soibada ho Bariki. Imi lisan ida kedas. Ohin ferik sira, atu ohin lilia, sira ohin kanta ne'e mós kanta kapás tebes. Ita la'o tuir sira, ita estabilidade. Ita tenke hakrimi ita halo katak ne'e. Ne'ebé ha'u oportunidade ba na'in-rua aprezenta, mas tenke ko'alia reprezenta buat ne'ebé ita atu hadi'a. Ohin Ministra Solidariedade Sosiál entrega tiha ona kamizola ba imi, dehan katak na'in hitu, ne'e mak sei sai na'in atu kontrola situasaun ne'e. Atu fatuk makerek fali ka, atu funar fali ka, atu sertula fali ka, atu ne'ebé fali. Ne'e Laclubar, ne'e Bariki, ne'e Soibada, ne'e Samoro, ne'e Manatuto. Ita tenke admite mak ida-ne'e. Ne'ebé, na'in-tolu la mai. Na'in-tolu ne'e ohin husi Orlala ka? Xefe suku ne'ebé? Apá mak agora sira sei intervene, na'in-tolu la mai. Se la marka prezensa, signifika hotu tiha imi kontinua fila fali. I hotu ida-ne'e, xefe suku sira, xefe aldeia sira, lia-na'in sira, konsolida ida-ne'e tenke remata. Lori rekomendasoens ne'ebé orsida sei hato'o, i tenke halakon buat ne'e, tanba ita halo tiha ona juramentu ne'ebá. Karena ita-nia juramentu ne'e la vale. Oho animál de'it, bá halo lisan de'it, bá monu ain de'it. Ita rekonsilia ita sira la, sira di'ak, ita iha rai-laran ita lakohi halo. Hasoru malu beibeik, para iha kuadru estabilidade ne'e. Ne'ebé Orlala sé-sé mak atu mai ne'e. Xefe suku kedas ona ka, ita-boot. Ita-boot ko'alia tiha, depois ita rona sira fatuk makerek sertula. Bele mai, ida bele mai. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Husi Exelénsia Ministru Tupana, uluk nanain, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, ha'u-nia komunidade ne'ebé marka prezensa fatin ne'e. Ho membru governu sira hotu ne'ebé ohin marka prezensa ne'e. Ha'u mós ba Prezidente Autoridade fatin rua ne'ebé ohin marka prezensa fatin ne'e. No ba autoridade lokál sira hotu, no ba inan-aman komunidade sira hotu ne'ebé ohin marka prezensa fatin ne'e. La haluha, ha'u-nia boa tarde ba ita hotu. Husu atu permite tan ha'u atu lee netik leitura ka liafuan barak ne'ebé ami prepara hela iha karta ida-ne'e. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru Kay Rala, Señór Kay Rala Xanana Gusmão. Husi komunidade Bairru Seur Tulan, Aldeia Le'i, Suku Orlalan, Postu Administrativu Laclubar. Exelénsia, Seur Tulan iha foho Henuk nia mahon, sai hanesan portál odamatan boot ba Postu Administrativu Laclubar. Fatin ne'ebé entrada kuandu husi Postu Manatuto Vila atu tama iha administrasaun Postu Administrativu Laclubar. Depois de akontese kazu asaltu iha dia 24 fulan Dezembru, tinan 2025 kalan, seidauk iha serteza hakmatek, seidauk iha serteza hakmatek. Ami agora sei iha hela problema nia laran. Mezmu ke polísia halo ona atendimentu prosesu kriminál, enkamiña ba Ministériu Públiku, nune'e mós prosesu provizoriamente, postu provizoriamente monta husi PNTL, Komandu Munisípiu Manatuto. Maibé, abut problema seidauk iha kbiit atu hakotu, afeta tebes ba ami komunidade maioria nu'udar vida agrikultór. Exelénsia, liuhusi biban ida-ne'e, ami aprezenta situasaun hirak ne'e mak sempre ho hamosu konflitu entre ami komunidade Bairru Seur Tulan, hodi krime naran Bairru Kraik. Sira faz parte husi suku Fatumaterek, Postu Administrativu Laclubar, ho ami Bairru Leten Seur Tulan, faz parte iha Aldeia Le'i, Suku Orlalan, Postu Administrativu Laclubar. Mak istória moruk ne'ebé lansa ho retórika autoridade Indonézia no obriga komunidade suku Fatumaterek mai okupa tiha iha rai tradisaun Uma Lisan Henuk, Aldeia Le'i, Suku Orlalan nian. Ho nune'e okupasaun sidadaun suku Fatumaterek sai hanesan opini konflitu entre ami tempu ba tempu sempre mosu konflitu. Komunidade suku Fatumakerek iha okupasaun Indonézia. Señór Vidal Doutor Sarmento, iha altura ne'ebá, hanesan xefe de postu Lakobar, lori komunidade Fatumakerek mai okupa rai señór Tulan, aproximadamente iha tinan 1989. Iha altura ne'ebá, ami husi aldeia Lei, suku Orlaran la iha de'it atu impede, tanba podér tomak, iha señór Vidal Doutor Sarmento uza forsa iha nia liman hodi obriga ami aldeia Lei, suku Orlaran, hodi fó fatin señór Tulan ba maluk sira husi suku Fatumakerek hodi hela to'o iha tinan 1999. Iha momentu ne'ebá, ami husi aldeia Lei, suku Orlaran la hatán no la fó rai refere ba maluk sira suku Fatumakerek hodi hela. Ami sei mate, ami sei mate tanba podér tomak iha señór Vidal Doutor Sarmento nia liman. Timor-Leste ukun an ona ba maluk, ukun an ona maluk sira suku Fatumakerek fila ba sira-nia rai moris fatin hodi hela iha ne'ebá. Ho razaun saida maka maluk uma-kain sira husi suku Fatumakerek kontinua mantein hela iha fatin iha rai señór Tulan, no lakohi obedese no kumpre ba regulamentu husi lisan no suku Orlaran, tuir regulamentu ka lei estatál nian iha livru 18? Abut ba problema. Provokasaun no okupasaun rai tradisaun no rai komunitáriu iha señór Tulan husi uma-kain sira, hodi kontinua kria problema no konflitu mai ami rai-na'in hahú husi tinan 2012 to'o tinan 2025. No halo ami rai-na'in sente la kontente ho sira-nia hahalok ou atitude hirak-ne'e. Husi hahalok ou atitude hirak-ne'e maka halo ami la satisfás hodi hamosu pontu sira tuirmai ne'e. Iha tinan rihun, pontus primeiru. Iha tinan 2012, ami sarani kapela, ami sarani ho katekista bairru Señór Tulan, simu Mai-hein Coração de Jesus husi kapela Rulalan iha bairru Señór Tulan. Iha altura ne'ebá, señór Nicodemus mai halo problema, hodi sobu arku no tenta atu harahun Estadu. Iha tinan 2013, labarik sira uza fiskál hodi tiru manu fo'er no fatuk kona uma, señór Pedro uza katana lori duni labarik sira atu tara. No ami konsege hadau no salva tiha katana husi señór Pedro nia liman. Pontu terseiru, maluk suku Fatumakerek simu NGO Kanadá mai halo teras iha Señór Tulan, sein konsiderasaun rai-na'in hodi falsifika naran Señór Tulan, aldeia Lei sai ba Fatumakerek dua. Halo ami husi rai-na'in no autoridade lokál suku Orlalan la konkorda hodi bá sobu tiha kuadru ou papan ne'ebé harii iha teras Tatoos laran. Iha altura ne'ebá hamosu problema ho sira no señór Domingos Sintão uza gás air mata no tenta atu lansa mai ami. No señór Carlos Soares hadau tiha gás air mata. Iha momentu ne'ebá entrega ba komandante polísia eskuadra, señór José do Espírito Santo. Señór Afati fakar rai-henek atu halo uma no husi rai-na'in halo impede, tanba sein konsiderasaun ba rai-na'in mak hamosu problema iha momentu ne'ebá. Iha loron domingu tinan 2018, bibi tama bá han batar iha to'os no señór Adão Cortevial ho señór Luis uza katana hodi hakilar mai buka atu oho bibi-na'in, señór Jerónimo nia feen iha uma, hodi hamosu problema iha momentu ne'ebá. Iha loron 11 fulan Marsu, tinan 2019. Iha inisiativa husi komunidade parte rua mak suku Fatmukerek ho suku Oblalan. Aseita hodi prodús ona akordu balun no hetan partisipasaun husi autoridade komunitária, mak hanesan xefe de suku Fatmukerek, Señór César Soares de Oliveira, ho xefe de suku Oblalan, Señór Carlos José Alves, ho administradór postu, administrativu, Señór Natalino Martins Muniz, no agora sai hanesan sekretáriu 3 iha munisípiu de Manatuto. Ho komunidade, ho komandante eskuadra postu Laclubar, Señór Miguel Faria. Liuhusi akordu ida-ne'e maka hamosu pontus lima tuirmai ne'e. A. Suku Oblalan no suku Fatmukerek aseita populasaun sira atu hela hamutuk temporariamente hodi hein prosesu husi Estadu. B. Dezenvolvimentu ruma mak atu halo husi NGO ruma tenke hamosu husu autorizasaun husi rai-na'in no xefe suku Oblalan. C. Komunidade suku Oblalan no Fatmukerek tenke kria relasaun di'ak ba futuru. D. Kona-ba orden ruma tenke rona iha suku Oblalan i tenke rejistu iha livru POP temporáriu. Hitu. Iha loron 12 fulan Abríl tinan 2021, saudoza Maria Mendoza, suku Fatmukerek, mate lori mai atu hakoi iha semitériu Seu Tula. Maibé husi komunidade hamutuk ho lideransa suku Oblalan la aseita hodi halo impedimentu tanba fiar ba relijiaun la hanesan atu hakoi. Hodi hamosu tan akordu tanba fiar ba relijiaun la hanesan, akordu ne'ebé hamosu hosi señór ho nia naran Pastór Orlando, ho xefe de suku Señór Carlos José Alves, katak hakoi provizóriu fulan neen de'it, hasai fali ba fatin seluk, maibé hosi ami rai-na'in prolonga tan tempu tinan ida tenke hasai. Parte rua para ona ho ida-ne'e, maibé ikus kontinua viola akordu nafatin. Kontinua hakoi nia katuas-oan, saudozu Domingos Quintão, iha fatin refere. Iha loron 1 fulan Maiu, tinan 2021, sarani Seu Tula simu ilas Na'in Feto, vizitadora hosi Kapela Rulalan. Akompaña hosi padre parókia Laclubar, Padre Pascoal Natalino Soares Muniz, ho katekista jerál no katekista Kapela Rulalan. Hamutuk ho sarani sira hotu lori mai iha bairru Seu Tula. Iha momentu ne'ebá, maluk sira hosi suku Fatmukerek organiza malu hodi haruka Señór Domingos Quintão mai halo intervene, hodi hateten katak simu Maromak sein konsiderasaun ba ami. No ikus mai, Señór Domingos, Señór Nicodemus no Señór Agostinho uza katana atu tau sarani sira, halo sarani sira ta'uk no ta'uk. No problema mosu hodi halo padre parókia, Padre Pascoal Natalino Muniz, ta'uk hodi halai de'it ba fatin ba ho batina iha isin, hodi bá subar iha katekista bairru nia kuartu. Sia. Iha loron 24 fulan Dezembru, tinan 2025, ami hosi parte leten bá misa iha Kapela Rulalan. No fila hosi misa, ami parte leten anima iha ami-nia uma. Derrepente de'it, sira hosi parte kraik na'in-rua, ho naran irmaun ida naran Ano, ho nia kolega, mai provoka ami iha kalan boot, kuaze oras 1 liu minutu 30, oras Timor-Leste. No kalan ne'e mosu kedas problema, hodi rezulta Señór Jerónimo Soares ho Señór Moisés hetan kanek grave no tama to'o iha ICU. No Señór Jerónimo Soares hetan aleijadu ba matan labele haree mós. Avó ida, 10. Avó ida ho naran Isabel Ohar Mendoza. Mate iha Dili, iha loron 4, fulan Janeiru, tinan 2026. Sira kontinua mai tau iha Seurtula. Tuir loloos sira diretamente ba iha suku Fatmakere. Tanba iha ona akordu balun, maibé ikus mai, sira kontinua viola akordu ne'ebé uluk halo ona. No parte rua aseita ona, hodi halo akordu no termina pontu sira tuirmai ne'e. Pontus primeiru. Liga ba hela fatin rai tradisaun ne'ebé pertense ba bairru Seurtula, nune'e aseita. Komesa ohin ba oin, hosi parte segundu, sei muda fali ba parte ba fatin foun, rai Fatmakere. Nune'e períodu de fatin muda hosi parte segundu. Simu opiniaun hosi parte primeiru katak, se akontese komunidade hosi parte segundu, Seurtula kraik, Fatmakere, mate sei la autoriza lakohi iha semitériu Seurtula. Akordu ida-ne'e bazeia ba akordu anteriór ne'ebé halo ona. No ikus liu rekomendasaun. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Seurtula rai tradisaun ne'ebé pertense ba Lisan Henuk, aldeia Lei, suku Orlala. Sei la okupa ilegalmente hosi suku balu, tanba rai lisan i rai eransa. Ami lakohi atu sai vítima ba beibeik no ba ami-nia rain rasik. Tolu, komunidade suku Fatmakere Kumankainsia kontinua hela nafatin iha rai Seurtula. Ne'e maka ami jerasaun ba jerasaun sei la seguru no la hakmatek. Haat, konflitu ne'ebé ami komunidade bairru Seurtula, aldeia Lei, suku Orlala hasoru. Espera, konflitu sei mosu grave, afeta ba vida umana. Tanba kuaze komunidade bairru Seurtula moris ho de'it vida agrikultór. Sente hanesan liafuan dehan, homo homini lupus. Razaun ami lakohi rai eransa bei-alan nian ne'ebé pertense mai ami monu leet de'it iha ema fuik nia liman. Konsekuénsia saida de'it mak mosu mai ami. Deside ona prontu responde kualkér tipu no situasaun hosi okupante ilegál sira. Husu ba Exelénsia Primeiru-Ministru. Haree ba istória pasadu, ami hosi parte leten sempre hasoru no sente la seguru, oinsá ho Exelénsia Primeiru-Ministru nia prezensa atu haree took, haree hodi tetu took ho situasaun hirak ne'e ami mensiona ona iha leten. Ami povu ki'ik la iha kbiit no forsa atu hasai ou muda ema ida hosi fatin ida ba fatin seluk. Maibé, oinsá ho Estadu nia hanoin. Tanba Estadu mak iha lejitimidade. No ikus liu, Laclubar iha tinan 2025, Laclubar sai naran ne'ebé morin no lansa iha territóriu Timor-Leste, ne'ebé lansa hosi Exelénsia Señór Ministru Estatál, lansa katak Laclubar mak sai pás no estabilidade iha Timor-Leste, númeru 1. Hosi hahalok no aktu sira ne'ebé maluk Kumankainsia halo beibeik mai ami, hodi hamosu katak aldeia Lei, suku Orlala no postu Laclubar sei sai naran ne'ebé morin no sai naran ne'ebé dois ba iha munisípiu Manatuto, inklui mós iha nasionál. Ida-ne'e mak to'o, obrigadu. Ida fali. Sira bem entrega mai. Lori mai. Mai, sorry. Ya, boa tarde. Respeita ba Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u hakarak hato'o Envelope, lee kedas. Ya, ha'u respeitu ba komite tomak, ha'u Agripino de Oliveira, husi suku Fatumakere, hela iha Seur Tulan, ha'u moris iha Seur Tulan, husi lakohi iha Seur Tulan, kompara ha'u ho maun Pascal, nia diferente, tanba nia la'ós moris iha Seur Tulan. Agora, modo kata ko, ha'u preokupasaun ida. Ba Exelénsia, ha'u preokupasaun maka tanba saida diálogu ne'e tenke iha Fatulurin, la'ós iha Seur Tulan. Se Seur Tulan ne'e, área kraik ne'ebá tiha. Ami problema iha Seur Tulan, sira estragus uma iha Seur Tulan, ami-nia amá sira iha Seur Tulan, tanba sira tenke mai Fatulurin. Hanesan sidadaun Fatumakere, sidadaun Seur Tulan ne'ebé husu lakohi Seur Tulan, ida-ne'e preokupasaun boot. Ne'ebé orsida karik autoridade ne'e bele hato'o hela razaun ba tanba saida, sein justifikasaun husi komunidade Fatumakere. Ha'u hahú istória badak ba iha Exelénsia. Seur Tulan hanesan bairru ki'ik ida ne'ebé lokaliza iha postu administrativu Laclubar, munisípiu Manatuto, Timor-Leste, iha bairru ki'ik ida-ne'e mós hafalun mós istória moruk ba povu suku Fatumakere. Ne'ebé iha altura ne'ebá, Señór Vidal lori komunidade Fatumakere tomak ba tau iha Seur Tulan tanba deskonfia katak Seur Tulan ne'e dalan FALINTIL. Ha'u iha Fatumakere tanba sira mak kontinua ba to'o ne'ebá. No ami lakohi ba, Señór Vidal mak haruka ami ba atu satan FALINTIL sira tanba ami katak FALINTIL sira ne'e dalan ne'ebá atu satan ida-ne'e. No Señór Vidal rasik, maun Pascal sira labele haluha katak Señór Vidal rasik nia ema Orlalan oan, no nia suku ida ho maun Pascal, la'ós ho ha'u Fatumakere. Depois de ida-ne'e, Fatumakere postu administrativu Laclubar, munisípiu Manatuto. Iha tempu okupasaun Indonézia, ha'u tama iha dia 18 de março, iha tinan 1989. Agora ami kompleta 37 anos, kompara maun Pascal sira 2008, 2010, ne'ebé ke sira-nian, sira-nian. Ne'e ami mai iha 99. Depois de ne'e, povu tomak husi suku Fatumakere obrigatoriamente desloka ba bairru refere, tanba hetan presaun husi governu Indonézia, rasik ne'ebé lidera husi Señór Vidal Doutel Sarmento. Hanesan Bupati Laclubar, munisípiu Manatuto, altura ne'ebá. Iha tinan 1989, povu hirak-ne'e ba hela iha bairru ki'ik refere, hodi sai sidadaun ida ne'ebé fó an atu militár Indonézia sira, hodi hein FALINTIL sira, wainhira FALINTIL hakarak atake militár Indonézia iha altura ne'e. Entaun sira tau ami-nia sentru. Ne'ebé Laclubar oan sira-ne'e, autoridade sira-ne'e, favór labele taka matan, no labele nega ami-nia sofrimentu sira pasadu ne'ebá. Hafoin iha tinan 1989, to'o tinan 1999, wainhira rona ona katak Timor-Leste manán ona iha referendum 1999, hodi obriga militár Indonézia sira tenke sunu moto Seur Tulan. Iha altura ne'ebá. Sira sunu moto Seur Tulan, uma tomak ne'ebé ke ami hela ne'ebá. Depois de sira sunu moto hotu, iha altura ne'ebá, haree ba moris povu Seur Tulan nian ne'ebé kuaze maioria hela de'it iha uma ne'ebé nakonu ho kaleen mutuk, sira maun Pascal sira sunu, sira la iha. Sira maka iha tinan 2008, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Avó José Ramos Horta, altura ne'ebá mós nia sei Prezidente da Repúblika, ho inisiativa ho laran luak haruka ONG Jocum. Ne'ebé ke maun Pascal ami mak konvida, husu ba Exelénsia Prezidente da Repúblika, nia haruka ONG Jocum mai iha Seur Tulan, iha altura ne'ebá. Hodi ba halo uma-kain 38, ba povu Seur Tulan ne'ebé sai mós vítima iha okupasaun Indonézia. Tanba ami hela kaleen mutuk de'it, Exelénsia Prezidente halo uma-kain. Husi uma-kain 38 ne'e rasik, komunidade Seur Tulan Fatumakere utiliza de'it 23, tanba kuaze Fatumakere oan barak maka muda hotu ona ba sira-nia suku, ami-nia suku orijináriu, no uma-kain 15 oferese fali ba komunidade Orlalan ne'ebé hela iha to'os, ami bolu Malurukun, besik Henuk ne'ebá, ne'ebé ke maun Pascal rasik ho maun sira seluk, sira-nia apá mak bá husu iha ami-nia apá Eli Filipe. Bá husu katak se uma ne'e iha karik fó ba ami. Entaun tanba uma 38, ami 23 de'it, ami só fó 15 ba sira. Ne'ebé maun Pascal bá ne'ebá, uma zali tomak mak nia hela de'it. Ida seluk pertense ba aldeia Lei no suku Orlalan. Sira hela ne'e pertense ba aldeia Lei no suku Orlalan. Iha Seur Tulan, ami konsidera Fatumakere, ita bele maun Pascal ne'e, konfirma iha mapamentu Timor ninian, besik La tuba, iha ne'ebá ema mesiona fatuk makerek, kedas propriedades mós bá halo tiha ona sukat, territoriál ne'ebá ema tau fatuk makerek, Sasai aldeia, aldeia Sasai, Nisuata no Laramera, i ami la'o sensus uma-kain 2015, sensus agríkola, no mós la'o ai-moruk sensus Ministériu Saúde, reprezentante fatuk makerek, kuandu mak bá fó iha maun Pascal sira ruma. La'ós oral nian. Ne'ebé ita ko'alia territoriál, ami-nia baze iha kompletu. Ami-nia dadus ne'e, orsida ita bele konfirma dadus. Depois, kronolojia kona-ba uma-kain 15 ne'ebé oferese ba família sira, husi to'os ne'ebé mensiona iha leten, maka iha altura ne'ebá 2008 to'o 2009, sira-nia reprezenta señór Jerónimo Rasik, maun Pascal nia apá, Maletar, señór Berek ne'ebé mate tiha ona, mai hasoru direta xefe bairru altura ne'ebá, ami-nia señór Eli Filipe, hodi husu uma ba sira hodi hela, tanba kuaze komunidade sira hotu ona fatuk makerek, simu hotu ona no hela de'it 15. Se ami bosok, konfirma agora no jota, bele konfirma, ita bele konfirma. Depois de ne'e, hafoin oferese uma-kain 15, iha tinan 2010, sira hahú halo amizade no kria relasaun di'ak loos ho ami. Ami fó ba sira 2010. Se sira dehan rai heransa, avó. Bele uza justifikasaun, ami mai iha ne'ebá la iha maun Pascal sira-nia uma-lisan, to'o agora de'it uma-lisan iha sira hotu ona la iha. Se bele sira dehan rai heransa. Ne'ebé, ita bele ko'alia ida-ne'e. Depois iha 2010, sira mai iha 2010. Imajina ita halo komparasaun, iha 89 ami mai, tinan 10 antes referendu. Ami vítima ba ida-ne'e. Sira mai iha 2010, ne'ebé ke ita ukun an iha 2002 maka 2010 sira bá hela iha sira hotu ona. Ne'ebé ke ami mak fó uma ba sira. Depois de ida-ne'e, entre komunidade parte rua, maibé hahú iha 2017, ohin maun Pascal dehan iha 2012 to'o 2005, avó mak ne'e, exelénsia sira mak ne'e, ne'e la iha faktus, maun Pascal bele hatudu ba faktus agora, depois ita halo Ministériu Públiku, Ministériu Justisa ne'e, ita halo justifikasaun, sé mak sala ba ida-ne'e. Hatudu evidénsia forte, bazeia ba insultu ne'ebé maun Pascal dehan, iha 2012 to'o 2015, ami halo krime. No ne'e duni, tinan 37 povu fatuk makerek hela iha ne'ebá, ami hela iha ne'ebá, 37 tahun tiha ona iha sira hotu ona. Ita ukun an 24 anos. Ami 37 anos ami hela iha ne'ebá, kompara maun Pascal sira ne'ebé ke iha 2010. Sira agora kompleta 16 anos. Ho ida-ne'e, ha'u sei hotu ona no kria ai-horis to'os no uma-fatin. Ha'u espekta loos atu halo sei hotu ona para avó haree direta, nune'e ne'ebé iha ne'ebá, maun Pascal sira han. Ami iha kulu, maun Pascal sira bá halo to'os iha kulu. Ne'ebé ami rasik, ko'alia ba ami-nia amá, pastor labele bandu sira tanba ne'e ema iha direitu atu han sira. Ami fó ba sira kulu, ami fó ba sira nuu, halo justifika maun Pascal, se nia dehan nia mak kuda karik, hatudu ba ha'u nuu, depois ami bele kompara. Halo husu haree sei hotu ona. Depois de ida-ne'e, ai-horis no animál barak mak moris iha ne'ebá. Ohin loron ema barak maka bá hadau rai uitoan ne'ebá. No ami la bá hadau. Ohin maun Pascal dehan ami bá ilegalmente. Ami la bá hadau avó, ami fatuk makerek batas ho Turiscai. Imajina ha'u mai hadau ida-ne'e, momentu ne'ebá ami kompeténsia saida. Señór Vidal mai, maun Pascal sira-nia apá, hamriik tiha oin la halo intervensaun. Maun diretór hela. Ho nune'e maka tuir kultura no tradisaun Timor-Leste nian maka populasaun sei hotu ona fatuk makerek ou animál hodi husu lisensa ba natureza refere. Karik haree tiha ona ami-nia petisaun, iha ne'ebá, ai-horis iha ne'ebá, angol kun, ami-nia lian, ida te, karik orsida bolu ba, ita bele bá haree ai-hun iha ne'ebá, no fatuk ne'ebé halo hela iha ne'ebá, ami iha provas kompletu ne'ebé, ami-nia avó sira rasik, lori animál mean sira, bá husu lisensa ba rai ne'ebá. Se maun Pascal dehan rai tradisaun, uluk nia avó sé mak iha ne'ebá atu husu lisensa. Ami-nia avó sira halo ne'ebá, bá husu lisensa ba rai ne'ebá, no ami uza rai ne'ebá. Ne'ebé ita presiza provas, presiza justifikasaun. Ne'ebé, ha'u fiar maun sira ne'e komprende, só sira ita, ita-nia exelénsia sira ne'e, tetu, analiza, haree ba provas, depois de foti desizaun, tanba ami la mai iha 2010. Ho nune'e maka, dezde tinan 2017 ba leten, ha'u problema ona. Ha'u konta uitoan kronolojia ba problema, ne'ebé ke ohin maun Pascal rasik ko'alia. Agora, iha kronolojia maun Pascal dehan padre ha'u-nia hakarak ne'e, Padre Pascoal Soares Moniz ne'e, iha ne'e karik. Ha'u-nia padre atu katak, ami duni ne'e ka lae, ne'ebá duni ka lae. Ida-ne'e mak ita hakarak. Maibé ita ko'alia sein faktu, sein evidénsia, ne'e ha'u hanoin la iha. Orsida, ami mós iha baze legál, Konstituisaun ne'ebé garante direitu báziku sira-ne'e. Ita ko'alia kronolojia. Primeiru, akontese iha tinan 2017, kona-ba hetan impedimentu señór Celso ho señór Jerónimo, kona-ba rai-henek ne'ebé fakar hodi hadi'a uma laran, no sira na'in-rua baku irmaun Marçal da Costa. Avó, bele ita halo konfirmasaun iha artigu 58, ko'alia kona-ba direitu ba hela fatin. Ema sidadaun Timor ida iha direitu hela fali ba uma dignu, hela konfortavel. Se imajina sira bá impede ema atu halo uma ne'e, viola direitus umanus báziku ka lae? Iha Konstituisaun artigu 59, nia konfirma kona-ba ida-ne'e. Ida seluk segundu, akontese iha loron 1 fulan Novembru tinan 2018, Señór Jerónimo nia bibi tama ba han batar Señór Marçal da Costa nian, no ami duni sai bibi sira. Ami hakilar bibi na'in responsavel. Se hatene hakilar bibi, hatene mós halai bibi. Se ami servisu tinan tomak para kuidadu batar, depois bibi bá han, bandu tiha ami dehan ami labele hakilar. Iha momentu ne'ebá maun Pascal ne'e, ohin nia dehan ami lori katana mai sarani avó. La iha fatus, nia to'o lori ho ayam potong kaixa ida, ho nia alin Nicolau, bagás motór iha kraik husu dehan oin sé mak hakilar. Ami hato'o sira. Ami duni bibi tanba ne'e ami-nia direitu. Se ami kuda batar maka bibi bá han, ha'u iha direitu atu duni sai bibi. Maun Pascal bagás motór dehan oin sé mak hakilar. No ami la baku nia mai. Karik nia mai ne'e, nia tuir la halo visum ona karik, Ministériu Saúde bele hatudu visum para ami baku iha ne'ebé, tau iha ne'ebé, ida-ne'e ita bele bazeia tuir. Ida seluk. Iha númeru 3. Akontese iha loron 5 fulan Fevereiru, tinan 2020, hetan impedimentu Señór Carlos José Alves, atu labele hakoi matebian Señora Maria do Espírito Santo, iha semitériu Seur Tulan. Avó. Xefe de suku altura ne'ebá, Señór Carlos Alves, halo impedimentu ho Señór Pascal sira ba, Amá Maria labele hakoi ne'ebá. Ohin sira dehan tanba relijiaun ketak. Avó, ita bele bá konfirmasaun. Maun Pascal ho sira hotu ne'e, la iha sira-nia ema ida hakoi iha Seur Tulan to'o agora. Ema sira ne'ebé hakoi iha Seur Tulan, Amá Maria ida sira bá ne'e, nia oan, nia apá, nia amá sira hakoi ne'ebá. To'o sira-nia ema ida avó Berek ne'e, mate mós sira mai hakoi tiha ne'ebé ami la hatene, iha Seur Tulan sira la hakoi. Ne'ebé ita bele bá tuir evidénsia Seur Tulan, sira dehan bandu ba semitériu, dehan semitériu katóliku nian saida, imajina avó, ami uluk kedas to'o agora, semitériu ne'ebá, ami-nia família, ami-nia ema sira, no to'o agora de'it mós, la iha rate ida hosi pai, mãe sira hosi pastoral ne'e hakoi ne'e. La iha rate ida. Ne'ebé ita bele halo justifikasaun klaru, ita bele bá haree direta, fatin karik avó mate ne'ebá, ita la'o bá haree rate ne'e, husu maun Pascal dehan nia avó sira mate ne'e hakoi ne'ebé. Maka nia bandu fali ami. Ida-ne'e ita presiza halo justifikasaun direta. Ida seluk. Akontese iha dia 1 Maiu, tinan 2021, sira baku Señór Domingos Quintão no harau Señór Nicodemus Nilo nia motór, iha inventa informasaun falsu liuhusi karta petisaun ba xefe suku Fatu Makere. Sira halo inventa petisaun. Ne'ebé ke tau intelektuál oralan oan. Ha'u la hatene ami ne'e la'ós Matuba oan ka, la'ós Manatutu oan. Ne'ebé ke sira dehan, Señór Nicodemus ninia motór, avó karik sira dehan Señór Nicodemus bá sarani, husu to'o komandante polísia Manatutu ne'e, Señór Nicodemus nia motór ne'ebé ke tau ona iha komandu Manatutu ne'ebá, to'o ne'e. Ita presiza justifikasaun. Sala orsida ita dehan ami maka bá provoka, bá provoka sein faktu orsida ita labele mai bosok malu. Exelénsia ema ne'e ita labele toma laran bosok. Akontese iha, númeru 5, akontese iha loron 7 fulan Setembru, tinan 2021, Señór Pascoal no Señór Januário, no Señór António Câncio, mai halo impedimentu ba juventude parte kraik atu labele halimar kanjoga futeból iha kampu refere tanba kampu refere sira-nian. Avó imajina, se ha'u joven ida, ha'u iha direitu ba espresaun ha'u-nia jogu sira, desportivu sira. Ne'ebé ke governu rasik tau atensaun. Ami joga sira bá halo impedimentu, labele joga kampu tanba kampu sira. Ha, koitadu. Se ha'u iha ne'ebá ó mai, bandu tiha labele joga, terus sira baku hotu. Ami masuk, ami nian. Ha'u la hatene momentu ne'ebá, Señór Pascoal sira bá taka kampu ne'ebá ka lae, tanba momentu ami halo luan kampu, Señór Pascoal nia oin ami la hetan. Ami halo kampu, nia bá bandu fali nian. Ha? Presiza justifikasaun klaru. Ida seluk, akontese iha loron 2, iha loron 2 fulan Juñu, tinan 2022, komunidade parte leten halo impedimentu ba matebian Señór Domingos da Costa, atu labele hakoi tan. Avó, se nia feen hakoi ne'ebá, nia oan, nia, sira bandu tan dehan, labele hakoi nia katuas-oan ne'ebá. Ne'ebé ke rate ne'e rasik ami la iha bandu ida. Avó, onestamente, iha Seur Tulan sira temi kona-ba relijiaun, iha Seur Tulan ami toleránsia loos, ne'ebé ke ha'u-nia família balu, ha'u-nia apá rasik la'ós protestan, hanesan sira duni, ha'u-nia apá katóliku, lia na'in rasik nia turma ne'e, no ha'u-nia família balu ami protestan, ami hakmatek hela. Tanba sira mak sente la hakmatek. Presiza justifikasaun ida-ne'e. Ne'ebé, avó ita atentu, se iha Konstituisaun mós, ha'u sei fó sai artigu balu ko'alia kona-ba relijiaun, depois de sira tama kona-ba bandu ida-ne'e. Iha tan, tinan iha númeru 8, ne'ebé ke maun Pascal dehan ami-nia alin na'in-rua bá impede. Karik ohin, Exelénsia Ministra Sosiál nia oan mane ida lakeira ne'e iha ne'e karik, ha'u hakarak bolu nia mai oin. Tanba avó, iha 2024 ba kotuk, Ami di'ak tiha ona, ami mós festa tiha ona. Sira labele nega, ita festa hamutuk. Imi nega, depois José dehan justifikasaun klaru. No ita ko'alia evidénsia, la'ós ita ko'alia razaun nega-nega. Ami di'ak tiha ona. Señór Lakere ne'e, maun Lakere ida ohin exelénsia nia oan ne'e, iha momentu ne'ebá ho nia alin na'in-tolu, sira na'in-haat bá fó festa sei ami kraik. Bá fó festa ba ami kraik. No ami baibain hela, husu took sira ami baku sira ne'ebé. Derrepente de'it, ami-nia alin na'in-rua mai fó festa iha leten, mane foun ida be, ida bá ne'ebé kan, António. Nia ema Batara, nia bá iha sira rua, nia baku tiha alin na'in-rua. Agora ha'u bingung. Se imi bá iha kraik fó festa, tanba tinan antes fó festa di'ak hela. Labarik na'in-rua mai fó festas. Agora imi baku tiha, depois imi dehan labarik ki'ikoan, imajina se 17 anos be kraik bá sarani, imi kakutak saida ne'e. Entaun ita haree ida-ne'e, ne'ebé ita presiza justifikasaun ida-ne'e, depois halo karik se ami bá, ami mak hakarak serang, sira-ne'e na'in-haat iha kraik ne'e, ami halo sá. Ami la halo ida-ne'e, agora ami hemu hamutuk, halimar ami dahur hela, derrepente sira baku labarik na'in-rua iha leten. Hotu tiha akontese iha loron ne'e, avó Isabel Mendonça mate ba parte autoridade sivíl sira no seguransa mai buka solusaun. Atu hakoi mate de'it, oke. Maibé sira mai kria fali deklarasaun akordu sira. Tau pontus rua ne'ebá, avó, ha'u la hatene orsida avó bele esplika mós kompeténsia podér lokál ne'e, oinsá bele kria akordu ne'ebé la'ós faktu sira, avó bele orsida esplika took. Iha ne'e, akordu rua ne'ebé sira tau, ha'u husu oin ba oin komunidade parte kraik bele sai ona husi fatin foun fatin makerek. Koitadu, se ha'u hela 37 anos, mai sai ha'u segampang itu, ha'u-nia nuu, ha'u-nia hudi, ha'u-nia kulu, ha'u-nia uma, no ha'u-nia husa lakohi ne'ebá, bele sai ha'u moris ulang fali para lakohi fatin makerek. Presiza justifikasaun. Ida seluk, ha'u husu oin ba oin komunidade parte kraik mate labele hakoi tan iha ne'e, seu tula. Ha'u la hatene se ami labele hakoi, sira atu han ka, sira atu han, sira ami la hatene. Tanba imajina se durante ami hakoi hela ami-nia rate, sira dehan fali, labele hakoi tan ba oin. Ne'ebé orsida ita presiza halo justifikasaun klaru. Ne'ebé, avó, iha ne'e ami evidénsia kompletu, orsida ita bele haree foto sira, evidénsia uma sira antes no agora. Akordu rua ne'ebé sira kria mak ne'e, avó. Orsida bele hatudu akordu ne'ebé sira kria ne'e mak ne'e. Bele haree iha akordu ne'e, ho verbalmente sira hakerek. Ami la hatene akordu rua ne'e mak ami. Primeiru akordu sira kria, sira, ohin maun Pascal dehan pastór Orlando halo asinatura. Ami bá husu to'o postu, sira la fó ami akordu. Tanba saida, sira kria akordu atu regula ha'u. Maka ha'u bá husu akordu ne'e sira la fó, imajina. Ita presiza justifikasaun ida-ne'e. Ne'ebé akordu rua mak ne'e, Exelénsia, ita bele haree karik akordu ne'e, ita bele haree, ita bele haree akordu rua, ami motór sira aat mak ne'e, uma sira estragus, orsida Exelénsia, ita bá haree uma rua, estragus totál, ami-nia mala hela. Ida seluk, avó,